Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато кошкись арнялэн берпуметӥ ужан нуналэзлэн тодметъёсыныз. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Ижкарысь 55 ӧнерчиос ӝоген корка пырон ортчытозы. Уж пӧрмиз шуыны луоз «Учительский дом» федерал программалы луыса. Ожмос школае вить егит дышетӥсьёс ужаны интыяськизы. Маин кыскиз ас бордаз гурт школа, тодӥз Вероника Ваулина. Тэк пукыны дышымтэ. Та кылъёс Лидия Королёва сярысь. Усточи кемалась ӧвӧл мунёос вурыны, ыжгонэн суредаськыны кутскиз. Шумпотэмын Эгра ёросысь Зураын улӥсьёс. Иташур вамен выль выж лэсьтӥзы. Табере калык шугъяськонъёстэк гуртлэн мукет палаз потыны быгатэ. Гурт возёслы нош выль выж коньдон но дыр шыръяны юрттэ. Зураез кыклы Иташур люке. Выжен герӟаськем шуг-секытъёс гуртоослы ар ӵоже люкетӥзы. Валля аре шур вамен потон пытсамын вал, отӥ пыдын но ортчыны кышкытлык кылдӥз. Сое трос пол тупатъязы, ӵемысь уж но выж сэрен дугдылӥз. Пудо но поттылыны, скажем, или весокомеден нуны, ведь, или шур вамен мыноно вал, или объездной сюрес кузя. Ну, кытчы эн кутскы, всё варым упиралось в этот мост. Кема возьмам выж лэсьтэмын, излэсь кемалы чидалоз, шуэ гурт калык. Выль выжлы калык шумпотэ, но со дыре ик пыдын ветлӥсьёслэн ӝожтӥськонъёссы но кылдӥзы. Тань пудоосты татчы нуллӥськом вал, марым, шур та пала. Трос курадӟимы, не мон гинэ. Калыкъёс вообще курадӟизы. Ну, али тоже опять марым со понна та. Ветлӥсез транспортъёс ӧй вал трос. Али табере вообще уг но учко, кӧня соослэн мыно. Машина лыктэ, пумиськиськод, на обгон мыно на, хоть пыр ик марым пыр, кыӵе урдсаз. Соиз умой ӧвӧл. Гурт возёслы нош выж коньдонэз но дырез шыръяны юрттоз. Азьвыл техника котыр ветлылӥз, тямыс иськем сюресэз ортчылӥз. Дыр но быре, эстӥськонлы уксё но трос кошкылӥз. Нош таӵе воштӥськонъёс ӝоген уж вылы но шӧдӥськыны кулэ. Оглом Зура понна та выж быдэс даурлэн бадӟым ужрадэз луоз. Надежда Николаева, Александр Бикузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эшшо одӥг воштӥськон, но таяз радэ трослы бадӟымгес. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Башкортостанлэн шоркараз ужа. Александр Соловьёв но Башкортостанлэн азьмуртэзлэсь ужзэ быдэсъясь Рустэм Хамитов транспорт инфраструктураез азинтон пумысен тупан кыл гожтозы. Камбарка город вадьсын Кам но Буй шуръёс вамен выжез лэсьтэм бере Удмуртилэн но Башкирилэн шоркаръёссы меӵак автотрассаен герӟаськозы. Сюреслэн маршрутэз Ижевск — Камбарка, Нефтекамск — Дюртюли — Уфа луоз. Нош эмчиослы, лулчеберет удысын тыршисьёслы но дышетӥсьёслы эшшо одӥг юрт ӝутӥзы. Ижкарысь 55 ӧнерчиос ӝоген корка пырон ортчытозы. «Учительский дом» федерал программая Удмурт Элькун нырысьёсыз пӧлын ужаны кутскиз. Озьы бюджет счётын ужасьёслы мийым 100 квартира висъямын, туэ 55. Вуоно арлы но юрт пуктыны ужкагазъёс дасясько ини. Гажано эшъёс, туж бадӟым тау. Зоя Космодемьянская нимо урамысь выль квартира басьтэмъёс пӧлын удмурт театрысь артистъёс. 18 кузя егитъёслы ваньзылы ик быдэн патер висъяське. Туннэ ик сётсалзы ке, туннэ ик татчы потысал, изьысал выж вылын. Квартира однокомнатный. Ёросэз кыӵе? Ну, мон уг тодӥськы та ёросэз, зэмзэ вераса. Ну, дышо, наверно. Дышо. Корка усьтонын ваньзы егитъёс ӧй вал, пиоссы та вакыт армиын службазэс ортчо, но соослэн но сюлмаськон мугзы ӧвӧл ни. Куинез пиосмы милям служить каро на ай, и соослы басьтэмын ини квартира, так что соослы ключ вань, договор соослэн лэсьтэмын ини, соос как бертӥзы ке театрамы, соослэн пырон интызы луоз. Туэ культура удысын 30 ужасьёс патер басьтӥзы, со шӧдскымон юрттэт. Вуоно аръёслы но та ӧръя ужез азинтыны чакламын. Та выллем ужрадъёс асьме элькунын луозы, и мон малпасько, со специалистъёс, кудӥз ке туннэ культура удыслы туж кулэ, консерваториез, театральной институтъёсыз быдтэм специалистъёслы кыӵе ке но луонлык кыльыны и вань мылкыдзэ, сюлэмзэ сётыса ужаны театрын-а, филармониын-а, оркестрын-а, сыӵе луонлык луоз кадь ини. Одӥг липет улын крезьгурчиосын но артистъёсын артэ улозы дышетӥсьёс но эмчиос. Та патеръёс служебной нимасько. Огкыл кагазъёсъя ӧнерчиос ужзэс воштыны малпазы ке, квартираез но бушатоно луоз. Но улонын сыӵе адямиос уз луэ, оско кивалтӥсьёс. Улон интыен сюлмаськонъёс быремен адями яратоно ӧнерзэ ноку но уз вошты. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Капчиен шокчозы металлургъёслэн городоказы улӥсьёс но. Татын выль поликлиника лэсьтыны кутскозы. Али эмъюрт вить интыосын пазяськемын. Али капчи ӧвӧл висисьёслы но, соосты эмъясьёслы но. Туала улон куре каре выль оборудованиез, нош сое пуктыны но уг быгато, висъетъёсын инты уг тырмы. Югдур воштӥськоз выль поликлиникалы луыса, больница кык сменаен ужалоз. Татысь ӧнерчиос нуналаз 900 муртэ эскерыны быгатозы. Тазалыкез утёнъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Алексей Чуршин вераз, выль поликлиника инъетын кылдытэмын луоз диагностикая база но нуназе эмъюрттэт сётӥсь стационар. Выль поликлиникаез ӝутыны висъямын 500 миллион манет. Со дась луыны кулэ 2017-тӥ арын. 1-тӥ куарусёнысен элькунамы пуэдлэсь дунтэк прививкаосты пуктылыны кутскозы. Туннэ нуналлы 60 сюрс пала гриппон вакцина ваемын ини. Ӝынызэ соос пӧлысь нылпиослы мыноз, кылем люкетэз быдэ вуэмъёслы но арлыдоослы. Дунтэк вакцина элькунысьтымы вань эмъяськонниос пӧлын люкемын луозы. Оглом сое 400 сюрс пала адямиос басьтыны быгатозы. Со сяна, дунтэк прививкаос эмъяськонниосысь ӧнерчиослы, арлыдо адямиослы, студентъёслы, мерлыко ужын но калыкез нуллӥсь транспортын ужасьёслы, секыт висёнэн курадӟись муртъёслы но пинал ваёно кышномуртъёслы пуктэмын луозы. Бадӟым саклык нылпиослэн тазалыксылы висъяськоз. Висёнлэн тужгес вӧлмем вакытаз 180 сюрс пала нылпиослы прививкаос пуктылыны чакламын. Соос пӧлын 6 толэзьысен 12 толэзёзь покчиос, 7 аресозь нылпиос но школаын дышетскисьёс. Одӥг школае вить егит дышетӥсьёс. Туэ Дэри ёросысь Ожмос шоръёзо школае вить егит дышетӥсьёс ужаны интыяськизы. Удмурт но англи кылъёсъя, историяя но физкультурая. Маин кыскиз ас бордаз гурт школа, тодӥз Вероника Ваулина. Юлия Соколова Ожмос школаын удмурт кылъя но литературая тодон-валан сётоз. Егит дышетӥсь библиотекаын тодметэзъя книгаос быръе. Кышкан вань, вера нылаш. Быгатоз-а огкыл шедьтыны пиналъёсын но дышетӥсьёсын. Но сюлмаськонзэ буйгато уж юлтошъёсыз. Угось татын ик со ачиз дышетскиз, солы луыса ик берытскиз но. Вордскем шаере кыске, нылпиосы но вань ини, мама. Анае-атае юртто. Вот. Ну, аслам дышетскем школае, дышетӥсьёсмы асьмелы юртто, милемлы, выль дышетӥсьёслы. Всё есть, мячи есть, к баскетболу готовы. Юлия понна Ожмос школалэн борддоръёсыз тодмо ке, таиз егит дышетӥсь понна выль. Сергей Краснопёров Ижкарысь вуиз семьяеныз ӵош, школа вӧзы корка басьтӥзы. Татын со физкультураен дышетоз. Егит пилэн малпанъёсыз бадӟымесь. Нырысь ик спортъя площадкаез выльдоно, теннисэн шудон ӝӧк пуктоно. Егит мылкыд гурезьёсты вормыны дась. Нравится, что много работы будет. Я не люблю сидеть на месте. Вот. Здесь ещё надо столько же кубков. Вот. Так что будем местную молодёжь засекать, вот, на секундомер, чтобы бегала быстро и побеждала много медалей. Оглом туэ Ожмос школае вить егит дышетӥсьёс вуизы. Ӵапак дыраз. Туэ школаысь кыкез дышетӥсь пенсие потӥз. Воштӥсьёс кулэ луозы вуоно арын но. Туэ гожтӥм ни ми гожтэт, курыса, выль дышетӥсьёс, практикантъёс Гладовской пединститутэ, английской кылын но начальной классъёсын. Вот соосты ми практикае кутыса, татын ӧжыт ужатыса, малпаськом милям школаямы вайыны. Туэ Ожмос школаысь кыкез егитъёссы дышетӥсьлэсь ӧнерзэ быръизы. Озьыен, вить ар ортчыса, Ожмос школа выльысь узырмоз егит дышетӥсьёсын. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга карысь но ёросысь храмъёсын шутэтскон нуналъёсы выль дышетскон арлы сӥзем молебен ортчоз. Вераны кулэ, ортчем арын но нимысьтыз нылпиос но соослэн анай-атайёссы дышетӥсьёс понна службаос ортчизы. Туэ но 31-тӥ гудырикошконэ мылкыд карисьёсты возьмало Можгаысь Свято-Михайло-Архангельской соборын но Николай Чудотворецлэн храмаз. Молебен литургия бере радъяськоз, нош Ынек гуртысь Свято-Введенской храмын служба кутскоз 8 час но 30 минутэ. Нош Льнозавод гуртын Блаженной Матроналэн храмаз молебен ортчоз кӧснуналэ. Эн пайме сюресъёс вылын тросэн полицейскойёсты адӟиды ке, соос уногес луозы шутэтскон нуналъёсы. ГИБДД-лэн управлениез мугзэ шурес учыръёслэн шутэтскон нуналъёсы йылэменызы валэктэ. Солы луыса ик трасса вылын но Ижкар урамъёсын но арена видеофиксация огъетъёс сылозы. ГАИ-ысь инспекторъёс ужалозы ӝытъёссэ но уйёссэ но. Соослы юрттозы доброволецъёс. Ижкарысь но Глазкарысь азбаръёсын тылпу кысон техникалы нимысьтыз инты висъямын луоз. Горд тӧдьы гожен площадкаос тужгес но трос кылдозы ӝужыт юртъёс вӧзысь азбаръёсын. МЧС-лэн сыӵе ӵектонэзлы кивалтэт дурбасьтӥз ини. Уго тылпу кысон но ӝог эмъюрттэт сётон машинаослэн ӵемысь азбаръёсы шедемзы уг луы. Отысь юртъёсын улӥсьёслэн пуктэм автомашинаоссы уно службаослэн техникаоссылы люкето. Югдурез тупатыны луоз соослы нимысьтыз инты висъяса гинэ. Тэк пукыны дышемтэ. Та кылъёс верало Дэбес ёросысь Сюрногуртын улӥсь Лидия Королёвалэн сямыз сярысь. Кышномурт керттӥськон, вуриськон, чильпаськон вӧзаз дышетскиз на мунёос вурыны, ыжгонэн суредаськыны. Кызьы гуртын улӥсь кышномуртлэн ваньмыз та ужлы дырыз тырме, валэктон адӟытонамы. «Кукла на удачу» нимаське та. «Кукла на удачу». Ӵукна мынам та мунёе ошемын кӧлан ватсам. Учкисько мон, синме усьтӥсько ке, ымнырыныз берытскиз ке, значит, мынам нуналэ туж умой ортчоз. Нош тазьы берытскиз ке, мар ке но ӟечез ичи луоз. Нош мунё ӵукназы ӵемгес мыня, пе. Яратэ луоз кузёзэ. Зэм но, секыт синмаськытэк та муртлы. Лидия Королёва кемалась ӧвӧл мунё лэсьтыны кутскиз. Ма, мон ачим но уг валаськы, оло кытысь со лыктӥз. Выставкаосы ветлыса, адӟыса, кызьы мед, пе, сыӵе меда ымнырзы та куклаослэн. Быдэс лулоесь кадь со куклаос. Асьмелэн Дом народных промыслов. Отчы мынӥ но юасько: «Научите, — шуисько, — мне делать эти куклы». Соос шуизы: «Таких мастеров у нас нету». Юрттӥз интернет, озьы кылдӥз песянай но песятай. Песянай туж аспӧртэмлыко сямо, шуэ кышномурт, со кескич. Нош песятаез, вань верамез луоз ке, пань-пань удмурт. Лилия Королёва мунёосыз сярысь часэн вераны дась. Озьы ик часэн верасал мукет тунсыкъяськонъёсыз сярысь. Кемалась ӧвӧл ыжгонлэсь суредъёс лэсьтыны кутскиз. Калык шуо, ма карыны, ум тодӥське. Просто мон солы адрасько озьы верамзылы, мынам коть ма лэсьтэме потэ, коть ма. Тани мунё но лэсьтэме потэ, керттӥськеме но потэ, заказъёсы но вань. Табере Лилия Королёва эшшо одӥг малпанэн улэ. Каркасэн юнматэм мунёослы синмаськем. Но та кышномуртлы, ми валам, нокыӵе пыкетъёс уг люкето. Озьы бере, оло матысь дыре ини та киужъёсызлы но синмаськом. Мынам сыӵе лэсьтэме потэ. Татьяна Ларинэз, Евгений Онегинэз. Сыӵе, ну, не знаю, солы ещё мон, может, толалтэ лэсьто ини. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Пумиськом шутэтскон нуналъёс бӧрсьы. Вордӥськонэ ӟеч луэ.